Mae'n ddydd Iau, a dwi wedi ffeindio'r llyn o'r diwedd. Dwi wedi osgoi o mewn ffordd tan ŵan, ond mae'r amser wedi dod i ddod lawr at y dŵr, a dwi wedi ffindio dyn sy'n gyfarwydd iawn o bod ar y llyn 'ma, Dyfrig Gellar. Ti'n alright? Ie, yeah, croeso i'r llyn. Diolch. So, chi'n ba chi barod am go yn y cwrygl? Wel, mae'n dibynnu. Mae gennau drwsus gwyn mlaen a crys pinc. Ydw i'n mynd i lychu? O, oh, na, gewn ni chi nôl yn digon sych, paid â becso. Reit, ti seinio dy enw ffwr ar hynna. Reit, te, sut mae'n mynd fewn so, i gychwyn te? I ddechrau, ni'n mynd i roi e nôl ar y dŵr yn iawn. Mae hwn yn woblo i gychwyn. Wedyn, swap hwn i draw. Reit, oce. Okay. Mae braich dde fi bach fwy gryf. Iawn, oce. Okay. So, os chi'n camu mewn i'r canol i fi. Camu i'r canol. Dal ar set, a wedyn gwyneba fi a eistedd lawr ar y set wedyn. Ti'n garantid bod hwn yn mynd i fynd lawr? Mae fe'n fine, paid â becso. Sut mae hwnna fod i fynd te? Just gad it, tu ôl ti. Mae fe dim ond na am dala fe. Reit, oce. Okay. So, os roi i di trad ti yn y corneli. Mae'n mor agos i'r corneli gallai... Fel, gweithio bod gennai'm twll yn yn drwsus. Os dere di mlaen ar y set, just shufflo... Fel 'a? Na ni. Okay. So ti hanner on, hanner mlaen, hanner off. Ti'n ysgrifennu da llaw dde? Neu chwith? Dde. So, os, os roi i di, llaw dde di dros y top, okay. Wedyn hanner ffordd lawr da'r trad, da llaw chwith. Llaw chwith, reit o. Wedyn, yn y flan wedyn, so hwn yw'r flan. Iawn, oce. Okay. Ni'n mynd i cael ti i roi... Paid â mynd rhy gyflym, rhag ofan mae fynd drosodd. So ti'n mynd i cadw'r paddle o flan ti, a rhwng y doi cornel fan hyn, oce? Okay? Iawn. So, mae fe just fel sculling motion yn nofio. So chi just mynd nôl ymlaen, rhwng y doi cornel, gyda bach o ongl, 45 degree. Dwi'm yn gallu nofio, so dwi'm yn gwybod beth i sculling motion. So, just nôl ymlaen, fel hyn, digon araf. Fel 'a? Just fel 'a. Oce. A wedyn dwi'n mynd i ddechrau mynd? Dechrau ydi mynd. Fi'n mynd i paso ti draw i Ffion nawr. Ffion, ti dy nes, please, achos wyt ti'n bell ofnadwy fyna wan. Dwi'm eisiau... Dwi wedi dechrau rhwyfo wan, t'on do? Na ni. Ti'n iawn, Ffion? Iawn, Josh. Para mynd rhy fast, ti'n creu tonnau, mae'n dechrau woblo. Na, ti'n iawn. O, na, cymer bwyll, cymer bwyll. E, Ffion, ers faint wyt ti wedi bod yn mynd ar y cwrogle yma te? Wel, ni dau'n fach i plant bach, bach, bach. So, Right. Ers ti'n 3. Pan wyt ti'n 2 oed, o ti ar y cwrygl? Ie. So ti di hen arfer? Ie. A chi sy'n neud y cwrygl yma hefyd, ie, fel cymdeithas? Ie, fel mae fe lot o teulu yn neud e. Gwych, ynde? A da chi'n gallu mynd lawr yr afon neu ar y llyn efo'ch gilydd fel teulu wedyn, rhyw outing bach. Ie. Reit, ti'n meddwl Ni'n licio, ti'n gwybod ble mae llechwedd y cyfieran? Dwi ddim yn siŵr, na, do, na lle dychmygu bod o'n hyfryd. Byti awr lawr yr afon ar rein. Awr? Picnic. So am picnic heddiw, ynde, a felly, swn i'n... Sut ydyn ni'n mynd i fynd? Cer di gynta a dangos sut mae'n mynd, a ddoi ar ôl ti. Just nôl ymlaen, troi bach. Nôl ymlaen. O, ma... Dwi'n symud. Dwi'n symud. Dwi'n mynd. Ffion. Ta-ra. Diolch i ti. Ta-ra. Paid â deud ta-ta, ti dy... Cym. Aros yn... Gewch chi fynd wan. Reit, hang on te, mae'n cwch ma ffordd. Dechrau gael cramp yn yn hip. A wedyn jyst i troi, ti'n mynd i troi, I'm a good symud. Oce. Jyst i troi nôl fan hyn. Hwnna. Ti'n reit rownd. Ffion, o'n i am dro. Diolch yn fawr i ti. Welwn ni chi tro nesa.